Membru grupu arte marsiais sira ne'ebé eziste iha rai-laran deklara dame ba organizasaun arte marsiais hotu ba eleisaun parlamentár. Tuirmai, akompaña hamutuk deklarasaun kompletu husi reprezentante arte marsiais hotu ne'ebé eziste iha Timor-Leste, Hermenegildo Custódio da Silva. No aprova ba lei iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ba ami no erói sira mak mate no fakar ran ona ba luta ukun rasik an nian ba provínsia, prinsípiu no valór sira mai husi organizasaun arte marsiais ida. Hahi'i no halo tuir. Ho nune'e ami deklara: ida, respeita liberdade espresaun no direitu sivíl no polítiku sidadaun ida-idak nian. Liuliu membru organizasaun arte marsiais sira, sira-nian no kontinua ezerse direitu hirak-ne'e iha eleisaun parlamentár nian tuir dalan dame. Rua, valoriza diversidade organizasaun arte marsiais ida-idak nian, fiél ba tradisaun no kultura organizasaun nian, no inklui mós organizasaun arte rituál sira hotu iha territóriu Timor-Leste dala tomak. Tolu, kontinua luta ba prevensaun konflitu ho valór, ho violénsia, harii no hametin dame iha komunidade, hakrimi violénsia ho forma saida de'it. Habelar tradisaun dame Na'in Timor, tuir kultura lisan Timor nian. Haat, ezerse ami-nia direitu demokrátiku tuir dalan dame nian. La monu ba lasu no lia boba sira ne'ebé nakonu ho tendénsia perturba orden públiku, destabiliza situasaun hakmatek iha komunidade no iha nasionál. Lima, ami afirma ba públiku katak ami organizasaun arte marsiais la envolve ka afilia ba ka kualkér partidu polítiku, no kontinua mantein nia independénsia no imparsialidade. Neen, prontu koopera ho lideransa komunitáriu, PNTL, SPAE no CNE, no mós klam hodi buka solusaun ba konflitu ka violénsia mak envolve membru organizasaun arte marsiais. Nu'udar organizasaun arte marsiais mak iha afiliasaun internasionál no moris tiha ona ho valór no prinsípiu nobre ba unidade nian, ami kontinua iha komitmentu atu fó susesu ba eleisaun parlamentár 2023 nian. No sei haka'as liután hodi mantein situasaun dame iha ami hotu nia komunidade no mós entre organizasaun arte marsiais sira. Dili, 13 abril 2023, Ginásio Desportu Dili. Deklaradu. Entretantu, arte marsiais sira kontinua halo komitmentu atu fó susesu ba iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Nune'e, sira sei haka'as an liután hodi mantein situasaun dame iha arte marsiais hotu ba nia komunidade. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.